Avon es el nombre de un río que pasa por Stratford, la verdinegra ciudad del condado de Warwick, en cuya Hanley Street nació William Shakespeare. Avon fue también el nombre de un barco de bandera inglesa del que descendió en el puerto de nuestra ciudad José Rabinovich, un oscuro y estrenuo inmigrante de 21 años. El muchacho procedía de un lugar llamado Bialystok, donde nacieron también Ludovico Zamenhof, el creador del Esperanto, esa lengua destinada a que nos entendamos mejor en la Torre de Babel de los 5 continentes, y Albert Sabin, el artífice de la vacuna que salvó y salva a tantas vidas humanas. Milagro de las ciudades pequeñas que regalan grandes hombres al mundo, en contraste con las grandes ciudades que fabrican en serie tantos hombres pequeños. Para ayudarse a malvivir, Rabinovich se desempeñó en su tierra en muchos más quehaceres que Shakespeare en la suya, pero a Buenos Aires llegó con un oficio bien aprendido. Era hombre de imprenta, como Walt Whitman, como Elías Castelnuovo, que prologaría luego 2 de sus libros capitales. Además del oficio, el adolescente trajo consigo una vocación irreprimible, rica en todo, prosa y poesía, libre y milagrosamente idónea en el ministerio de la creación y de la lengua. Desde un principio se supo depositario de un alto deber y cumplió con ese deber. Tengo para mí que José Rabinovich es el narrador y el poeta más personal que haya aparecido en los últimos años entre nosotros. Allá por el año 1946 cayó en manos de Ricardo Baeza, el gran Ricardo Baeza, el traductor y exégeta de Oscar Wilde, un libro de Rabinovich. Su lectura lo sacudió con tal fuerza que el escritor español se apresuró a averiguar dónde residía su autor y fue a su encuentro para ofrecerle espontánea y generosamente un prólogo para su próximo libro. El mismo puede leerse en Los Acusados. Termina con estas palabras: por el público, más aún que por el mismo Rabinovich, deseo a su autor la difusión y el éxito que merecen, y es para mí un honor ofrecerle estas líneas de introducción que él no me ha pedido. Trabajador implacable y ardoroso, lleva publicados hasta ahora Entre el agua y el fuego, Conventillo, Cabizbajos, Tercera clase, Los acusados, El pan duro, El perro de Majdanek, Hombre escatimado, Campanas a media asta, Rapsodia Judía. En Barcelona acaban de editar una antología de sus cuentos y en La Plata otra. Y sigue trabajando sin pausas, persuadido que todo se logra por prepotencia de trabajo, como quería Art, restándole importancia a su importancia, pues no quiere reconocer que además de esfuerzo y disciplina, hay que tener lo que a él le sobra, talento. Con ese talento y ese fervor podrá ahuyentar de su huerto a Juan Cobarde y al Ángel Hostil, y derribar las barreras de silencio alzadas a su paso por los señores que no comprenden nada o no quieren comprender nada. La transvaloración espiritual que aqueja al mundo es vieja. Un poeta, un escritor como Rabinovich, que se desnivela de la vulgaridad, que no comparte tertulias, que no va a fiestas, que escribe con sangre y que, sin proponérselo, resulta el primero de la clase, tiene que irritar a los comegenes de la sedicente prensa literaria, a los cronistas anórquidos. Los diques no solo sirven para detener a las aguas, sino para elevar su nivel. La piedra nunca comprendió la brisa, la flor sí. La melodía encuentra su instrumento como encuentra la primavera los colores que la visten para sus bodas con el sol. El texto, en el que resuenan los truenos y los trenos de los antiguos profetas, la angustia y el sarcasmo del poeta que clama y no pacta, va a encontrar en la voz de Berta Singerman ese órgano de cristal de 1000 reflejos, la música y la luz insuperables. Berta pertenece a un pueblo que en la antigüedad no tuvo teatro. Los hebreos del desierto amaban el relato breve, inflamado y desnudo que se puede declamar de una vez sin fatiga antes que el sol se ponga o la luna se eleve. Como Berta Singerman, sus antepasados monologaban largamente, larga y líricamente. Monologaban como el desierto y como los seres que tienen el corazón henchido de sentimientos profundos. Monologa Dios en las nubes del Génesis y monologa el hombre que cree en un solo Dios. Monologó David ante el arca y Job en el muladar. Berta Singerman
nacida para la predilección de la belleza, que gana batallas con la única arma de su garganta de oro, va a conceder acústica universal a los soliloquios de José Rabinovich, cuya ambición de grito no cuaja nunca en murmullo. A través del arte maravilloso del artista, veremos resplandecer las Anútebas y las confesiones de José Rabinovich, transidas de fugacidad y de eternidad. Así como el rey Salomón deslumbraba a la reina Belkis por su clarividencia, Berta nos deslumbrará a su vez, no sólo por la magia de su voz, sino por la acuidad con que sabe resolver los enigmas que se ocultan en el corazón de los poemas. Rabinovich, un poeta que no perdona, que sabe que todo se hace con sufrimiento, que dialoga despiadadamente con Dios, que no quiere conocer la tristeza de las claudicaciones y de las victorias, encuentra hoy en Berta Singerman a la intérprete ideal. Una rapsoda cuyo arte tiene la salud perfecta de la verdadera poesía. Escuchémosla.